KKK, kwamboka orenie maridadi Maridadi. KKK. Aba twakwananire bobe eserekari Ore etorore smart. twairirwe. Teba Orenie mbuyande baba. bakogokorokwa kwamboka kwamua rero tiga orike. Narika bono Nari omanyete okomanya. ense nonya ko- ko- kwebeka Okoiseria nse riao. omoerio oye ngokuta ore. Ah, ore smart. Tasumandi Igo bono orenie. ntete ndike mpaka epanti. Karaonchoka Ndike ndaraye. kwamboka ndirokana. Eh. Ndete Ore kogora- niye, ndete nonye kogora- chitoto ndete chire. kwanza kogora mpaka ebogisa ndike kwamboka. Eh, omo- Ogwaeta. omosororo ana kwamboka. Ogwaeta. Aria Orwaire atachenji. nabwo ogwaeta. Teba ngoba ngoba. Yande Eh. ah, nataka rero ndaragotarera ndarakorora. Inche mbuya ande Natebe- baba. Mwao nare gochia. Naende iga nakeire. Au. Nebirengererio. Ya, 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 Nare ya, narenge rigoro iga, ngochi gotara enyama yakora buna kakakaka. Mpaka rero okare kobeka chi chitaiti. Aye ru akanya kobeka chidress. Eke. Aye bado oiraine emiaka eria yabo Ruto. Echi omanyete emanyete ng'a nechi ekwerende. Soa emiaka eye yabo papa bono togochi BBI nabio ebi Chiokominyoka. togochi kobeka. BBI nabio ebi. Echi nechi gemusikiti. Yaya. Eh. Echi nechiri BBI bagocha goeti. Igo ninche ndachaka kobeka nintare Abagocha para. goeti twabeka echi bono. Nintare para. Echi bono ogotarera are okorerwa okorererwa are. Eh. Buya pi. Bono buna inche korwa buna nachagete gocha korora aria, nkobarera aba bandangeire tinkonyara kobatebia. Aba egento nkere kiandeta, Ntebi nonye bwana. twaumerana aye nchera bono ntori kogenda mwao. Eh, Ah, ntebi. gose nomanyete ng'a narure are. Sawa. Lakini agafea nkong'u ore nkoirana gose. Eh, kwana aye nabo nkorora Omanyete buna riria twarenge nkakogokorera. naye twarenge buya, Eh. bono rende gakoirana Aba gwocha rende nkwankonyete natigara are. nchobeka rende ekenyoro. Yaya nkwankonyete. Kwabwenete? Lakini nkwa- Nagotebeti ng'a bwena rudi kwako. Nkanyora omomu- omoisia oria nkachoria, Ngwakomong'enta. nkaita. Ngwakomong'enta. Omotiga narenge amakondo aria kwaroche ngoite konya kware goseka. Inche konango namotigete. Tigera estory eyio iga abwo. Ong- ongochi kokoinyora na egundoke. Ki kwaroche bono? Nana kori nyama aye ntige. Lakini Nyasaye ngorusia are omonto aa. Inche omanyete konya obogima bwane bwachire. Tigera abwo, tigera abwo. Mpaka chibesa na chibesa konya nase ebiri mochengo. Tigera Eh? abwo, tigera abwo. Ngatebia ngatebia baba mokamomura ominto. Chibesa nibegete ase gete, ntarakora gokwana gose babugete ngokunde. Baba Bakanda akachikobera bakachitengoria. akanyora chiyo. Aye bono nkware gontebia. Omosacha naroche nakure. Balance yane bono nacha kwoyia. Balance. Eh, bono gaka nakorwaria okagwena. Ebalance yane nabo miti ngokoa. shamba. Eh, omosacha narore kontomera ebesa bono marogoba ase akorete egasi, eh, ase akorete egasi. Ngontomera arenge aro, ngokwane chibesa chiane tingokoriana chiria chibaba. Ai, ase kwandusia nare. Agasakane karia kamenyete mino, naki more nabwo? Ase oria nkaseni yane, mo tata omwabo na tata, nende eyemo barwete. Ah, amaene ma, oria ee, tori korora tobwekaine, gose neri otari komoika ang'e. Aba nere okorora ogocha nobakana Yaya. nabeke Aki tamaeti binto ebi da. Echundi. Inche aro ebinto ebi, ebi nachaka kobeka na BBI nabo eraetie ebi. Nakaro nakaro kabegete chianga chirikarikire, okore nere okore Yaya eri neyane. Neyao? Eeh tara haki yaye inche nkomokonya kera egento. Abamaete inche ngokonya ande sana. Eh. Tindi gotaka narora gosirete. Eh, nte. Yaya ngotaka narora ore buya. Buna bono riria naroche orwarete, ngagokonya. Inche omanyete Haki nomonto omuya. Yaya nkwankonyete baba. Eh? Nkwanko ase kwanduseti. Aba nonye ninche omanyete Oroche korwa- obogima boria bwane Nyasaye are komentera asuke bosio. Eh. Gaki arusie boka akwe. Ase kwanduseti nakong'u. Nonya Nyasaye nankonyete naye Omanyete nkwankonyete. nagokire bono Eh, nkore- gaki. igo namentire obogima gochia bosio. Tiga akomentere Onye gaki emiaka boka. teni nabeire Gaki 15 ako- 20. eh, gaki. Gaki ase kwanduseti Buya aro ni- pi. nkarora enguru. Mpaka nkacha goteba chibesa chire amaalifu. Mpaka okarora Yeso namaiso. Amaalifu ane nkabegete. Bono ekero gwekonda igoro ng'ai kware gocha konyora nosetani gose noyie Yeso? Baba, nabo nkakumeti. Konya torachora, gose ngochora ore omaete. Ochore oyo. Ee, enchera enyerere engari, aye konya neri Ase gwachorire. riria gwakure nario ogochora. Hapana, Buna ogochora tata aria buna baterete na Msetumbatupa akarora egari bosio, akarora abarembo, akarora gose naki, agatebiwa aria ngochora ore abarembo, agachora abarembo, Akeba. agatiga aria ase abe. Bono noo nare gochia gochora buna tumbatupa. Noo kware gochia gochora. Ee bono aro tindamanya, buya buya riria nakure ng'ai nare gochia gochora aria tindeti ng'ainereria. Nabo Aria nare go twabwate, ee. ayio tagotokonya naende tagotoetie ekebao gia esindani. Sawa. Eng'ana emwamu na ey'omwana omonto. Omosike oria omanyete mwao, enchera akwerora akwerora bobe. Esigati akobeka na ekumba achore nonye achore nonye na ebesa yagure ense. Sigati ki kwanza Namopu na enyomba ngomopu are. Ee, ngonkorera are. Aye, oria tata buna agwekumba iga ore igo nomanyete ng'a korwa magega ng'ai eyanga eria egwekumba yaika. Yaya. Aye baba Kwani baba eh. iga Nonya na epigipigi nkorina ere. Yaya inche tanya kobeka sigati eyio esire. Ng'ai rende akobeka gochia? Iga akanyegachete, riria nasokire. Abwate Amaene ngosoka chinyinge, ande ekemambia. abwate akabariri, nabwate puru, Embariri nabwate ero akamwamu. ninyeroche, kera Lakini ng'ai abekire, egoika? akoeboyia eresu. Tanya kobeka aro bosa, tindeti ng'ainyoreti. Aye baba, Gaki, aye baba. buya ngogotebia ekeene. Igoro obongo. Gaki yaya gese naye bono gwancha Chanua akili, wacha kuchanua nywele peke yake, chanua na akili na Ng'aki uchanuke. oroche magoma Hey, bono? let me tell you the truth. Omwana oria hehe, mpaka akitoka Akorire abagaka bekenyoro. tegerera ngote mpaka akitoka Fanya utawala. fanya utawala. Eh. So that means ng'a ukitoka yeye anatawala kwa nyumba yako. Na mbwana yangu. Tayo ori nkasi yane tako. Bono Eh. mpaka akitoka fanya utawala. Eh. Nkoigunda aro chiredi aro omosacha akobwata omwana oyo omoke bwa emetienyi ebere. Sawa. Nkoigunda aro bwa ebere. Oigwa okora ki? Bono Orengereria gaki bono. gose ntane emeka emebe yaikire. Bono Mwana gaki koigwa. gana arakobori magoma. Emiaka eria ya kare. Kero kwaiboretwe riria kwaiboretwe, nimete nkwaiboretwe kare mono. Nkwa nkoigwa kwarenge ebisanga buna biria. Bakarera ebirambauti mbiro, eh, ekerambauti. Gose nokora neri ebinto bitare kofunura igo, Egesa abanto bakobisa ebinto, banto mbabo. Yangotebia, egesa ekebwate ekerambauti gegotangasa kera mambo otambera marogoba. Kisii FM nebwate egiateko gi egiateko. Kwaigure? Amang'ana agwateka ya ebinyoro nini na nini. Naigwa mpaka aria. Kwana koigwa etajiri na emaid. Tajiri na emaid bono ngase emaid nere egwancha ero no inche nyore etajiri entake tinkonyara. Obe. Ase ne egasi ere. Eh kweli. Ase ngokora egasi ya nyomba nkore ne eyaya amente omosara. Ekweli. Etajiri ero tigana. Ekweli. Nabo ogwanta inaki tata na Ekweli. inche. Tata na Ekweli. inche nonde obo. Etajiri bono Ekweli. ensabe ninyori gose na ebesa Ekweli. enkorosia eye. Omanyete nonya nkaseni yao nakoure ekisa tinkorora bobe. Yaya, korati. Eh? Igo ikeire ase Igo akogoro naye omogaka. na etajiri igo tabautete Kwani tigana arakobori. Gose ndwari nere Tigana arakobori igo magoma. Gwachire mwetajiri gwakorire egasi. Eh. Etagete gokobuta. Onye tokomotaka. Eh. Nyomba mwago ochandegete. Okonyanga. Ntagete nonya naye ontebie. Okonyanga ogokora egasi ochie koragereria abana gose okobuta. Chora ekemo. Nonya tore naye. Eh? Ase eng'encho ntana gokora ebi tinkonyara korengereria nkoe chibono. Aye omanyete- Unless ng'ende ntubore chifairi, naende obongo bonde ningatigete Nchare ekabati. esinche Eh? kwamboka, Ng'ende nchare nyigorere boria. onyore omonto ogokorera egasi naende ogonkonya, ogonkonya mwane, aransabe, nabo togokora kisirisiri mokaye bora tamanya, egento ekero namente omosara. Gaki nakure gaki gaki Nyasaye one bwa emeganda ng'a ngochimbisa omonto ntigarie amakere Yaani ndorere. ninki mama, Eh? tachiri na omoiri one. Gose na In egasi- which way? gose na ime egasi. Style ki bono? Gose egasi ogokora chionsi, nyomba okobwata chionsi. Kwani inki nakora kwani magoma, gose chigasi goika obwate chionsi. Otagete Tata, omong'ao oche akobwatera egasi otige. Bono aye okorora nori nagoetie efuri egere Yaya, nabo nabo Paseni yane ere, omosacha yaya. komoseri korwa mino korwa mwao igo ngoteba Paseni yane nabe ere ngaiga bono igo nkoa omosacha example bono Yaya. igo ndarakoa example naende Nari kende kware gotebi giakabere. omosacha ogatete gokura, nabo nare gwancha lakini inche omosacha oria gaki timanyeti. Naende mosacha oria one atakwana nere. Tiakomoegerera. Atakwana. Mosacha one okonyora okire keria okoore borere na esimi. Tiakomoegerera. Eh, esimi gose nere abwate nere agochati Yaya, nere. ebinto agosoa online orore ebinto biabeire chinse chia chia maiko baba. Ndikorora. Kwamboka gwasirire. Yaya. Kwamboka Ai! tichora ende. Tokomaina. Kwamboka ngogokonya ende. Ya, abwaro yaya mago. Abwaro. Ase amatuko aya nanchire gokonya pi Yaya. kwang'angire. Noinche, Rero, noroche rero, ase rero, ebikora rero, biane rero. ime noinche. Gaki tingorongorera. Kwana koigwa abaswahili bagoteba ng'a isemwaro lipo kama alipo liko njiani linakuja. Eki nasomete class three. Sawa sawa Kera sawa. ki nasomete. Igo nchera rire bono. Eh eh. Atakunyang'anya Na inche engaki eyio na nari atakuchanganya nkomonyang'anyia. Eh, engaki eyio nyore gakomonyang'anya na inche nkomonyang'anyi gochia sobo. Ekero akonyang'anyire Tagoika komobeki. ng'ai okomanya. Noroche tagoika gotoboa. Tagoika Gwasirire gotoboa. manya nanche gogokonya pi Sakuri ekiagera nikwagechire tight. manya nacha nachiche omaete mwao gogocheki ngateba gwachire egasi Eh. niliwapata wakifanya nini Yaya, gako nango baby ontebi. Baby one omong'aini oyo. Kwanza akamwana buna karia Naomi, eh, nonyorete ngakanetie omosacha oria ong'urete esuguri nkwakaroche. Naye naye moibete nere nkwaroche buna akomokania. Yaya aro ntoibeti nere inche yaya aro Na namogaka ori takoba tantebi, ntebi ebing'ao biria nabo nkwancha lakini riria nao ang'ure omogaka, yaya ai, ebi yaya magoma bono aye kwangechire ai, ang'ure omoga bono ang'ure omogaka buna ng'o, nki ntabwati eh, Sawa. nki Nagotebirie ntabwati bono, tagonsiereria nki ntabwati tagonsiereria yaya takong'ura mogaka one ere. Utakuja kurigireti utakuja kukumbuka kwamba Aye bono nanyorire omonto ogosarani chinyomo chia abanto, otagete ng'ende bono totigane na omosacha one. Aye bono nonye nakobekire ensemo eywo, mmenye buna omenyete. Mosacha one inche twamenyire nere emiaka sarasini, oyo ntatigwani buna oyo okwera, gaki nanye koigwa orogendo rwaye robe. Mosacha epaipo. Onye ninchara, Mosacha onye ekristiani. ninchara natereti tokaragenda nonchiri, nchara onatereti. Eh, rende gose nere ataete korifenji, eh, nere agende nonde. Yaya oria yaya, oria taegeiri igo noe korwa sobo. Noe sobo bagontebia gaki kwagwererete omosacha ere. Gakora yaya kasini yane ya. Nagokani, naende nagotebirie, naende nako naende Gaki onye bakare gokora. Naende aye bono tiga aere Yaya, bensa. lakini yaya. Aye bono tiga aere bensa. Aere inche obete tingobeka bongo Naende naye tokora kora nomosacha omosacha oo, naende ochake Ebi komobori ng'a tingokora. nimbwate magoma buna arenge Bono gontebia. omanyete nchake komobori, omanyete onchake koboria omonto ete egento atakoreti, akogekora. Naende agasakana Nacha kare bono togenda nchi komobori. ogakwanere, ga- karengereria ng'a Mokwanere nimagoma achiche ase- nari ache minto Inche iga. nchake komotebi, kagwakana esimi sobe babamanye bobe. Naki ekio omwogo Inche naki oetae. ngogotebia Lakini naki? karagoetie efuri, Naki ngogotebia naki, ebi tingwanchana. Gose bono ogatingete. Ngatingete naki? Otingete omogaka oria. Omoga gaki nintinge omomura obande. Eh, omanyete ore ore serious Bono enchera ande ngochi bare gwatianire. Eh, enchera gwatianire katata kababa nkaro na gatata Aro, nkaro. eh, eh, Onye onye kobenete kababa ni sawa, lakini gatata karokwo Rituko gagoeta bosa. ndanyore gagosoka enywomo yane isiko, nari ndamotinge. Bono gaki ntararora, nintinge omomura obande. Lakini omosacha omanyete nomosacha. Omosacha ere nomosacha lakini omosacha ambwate ere baba eh are iga. Kido, Kido. kido, Aro kido. orantebi Kido. chi chi whatsapp aro noa gosoa aro nabo okombori nkoerese igoro ya whatsapp na facebook. Naki bono agasani karia karwachete mino omanyete. Inche namoreta, agokorera inche na egasi. ise iga amominyoka. Agokorera egasi. Ise omominyoka. Nki kiagerete akarusa obo? Ise omominyoka Nki kiagerete omoiseke akaminyoka? oria bachete na ng'ina. Bono tingomanya aro ise inki akomominyoka. Gose iga amotagete? Gose Eh, eh, abwo aro tindamanya naboreti mama omwabo agantebia omama omwabo iga amonyorete ere na ise. Eh, eh, tindamanya ayio naye omanyete okorora omanyete komboa. Gose naki nacha Ne ekasi nkoeresera yane lakini magoma omanyete komboa. Naki nacha nkoeresera nkofafanuera obuya na obobe bw'omwana oria morusi mwao, Tindamanya okoura are tindamanya ayio buya buya, tindamanya buya buya, nabo okorosa. Tiga ng'ende toumera naye. Tiga bono ndoche nkonsaria ore. Kae ng'ende. Yaya. Mbuya mono magoma, toumerane. Lakini gwasirire. Yaya tingosira. Gaki nabo gwaetigwe efuri iga. Mtoto na papa eh, emaid noetachiri gochi komoeresa tari koigwa ometie omotu buna ekonu, eduramu, aya nkokumia ore. Yaani ono I just want.